Ça y est, c'est décidé. Je dois partir. Chez moi, c'est la galère et sombre est mon avenir. J'en vois beaucoup prendre le risque à la recherche de meilleurs horizons. S'ils sont si nombreux à essayer, je me dis qu'il y a sûrement une bonne raison. Ça y est, c'est décidé. Toutes mes économies vont y passer. On est nombreux entassés. Le bateau tangue, je ne suis pas très rassuré. L'océan est vaste, la rive s'éloigne, l'horizon nous nargue déjà. Comme pour nous prévenir d'un échec, trônant au-dessus d'un domaine que nous n'atteindrons pas. Mais bon, on garde la foi. Le voyage continue, on arrête de compter les jours. Les questions dans ma tête se multiplient. Survivra-t-on à l'aller? Quand va-t-on arriver? Aurons-nous droit au retour? Certains ont déjà abandonné. Des infections s'offrent leur corps en festin. Petit à petit, je vois mes compagnons de voyage par-dessus bord se faire balancer. Les regrets me prennent, je crains d'atteindre trop tôt le bout de mon chemin. Ça y est, c'est à mon tour de sombrer. Ça en valait la peine, c'est ce que je me disais. Tous ces hommes, ces femmes, risquant tout, par la mer, le désert, ont-ils connu le même sort? Ont-ils fini par arriver? Le ciel disparaît sur les flots. Il m'a abandonné et je me demande à quoi ont servi toutes mes prières. Je sens le souffle me quitter, l'eau dans mes poumons en train de m'étouffer. Ma conscience s'évade, ma vie se finit. Comme une pierre, je coule vers une triste destination. Au revoir père, au revoir mère, frères, sœurs et amis. Ça y est, je ne verrai plus d'autres saisons. Ça y est, je rentre à ma dernière maison.